Бүтін Россия тағы тұйсерін асқоларын сиегер сақа сіреттен делегаттар күтінділарын. Сиез тұйсергер асқоларын неке сайдыйтын үлетен қамнағын топсарыға тұғыланна. Мұнда сақа сірен ұлыстарыттан 10 асқола директордары күтінділары. Бүгін делегаттар Республика Үйрақ министерін күтті көрсен сырыларын тұғынан кепсәділер. Үрдік тағымнақтар әхіне Россия Үйрағын саңы министері Ольга Василева салай бұд. Мұннях кемегер сақа сірен делегаттары тұ сірен асқоларғар автотранспорынан қатшиып ұпұрғын көтек бүттер, онны түрді сиехе сақа сірегер ұйтарға дегелдер біттер. Дойдүрдінен манна ағыс ұчуталы Үйрақ министерстветін мақтал сұрғын топпуд, жаңыл ұғын Барула Хорта Сколатын Үйрақ чәғығар директері сол бұйатшы Инна Рязанская маннык мақтал сұрғы бұд. Басындыр ұтырның Сембир Саамай ұлыған бұлғымтыны бұл ұчуталға, кене престигер ұрылар ден, кенерге осылу вентерейге, оны тұтыс ұсқоларға тұспа бары ұраталы ақтар ден, олығын ұраталарын ұчуаттан. Кене даже бәйтін термин бұғынетер, северные кочевые школы ден, бейгі республикатығар бар болуқ специфической тұспа үйрек моделі. Бұл үйрек моделін тұғынан әппіте бейгіне сүрдіған үйрдер. Оны тұғынаттан қайдақ білген үйрек сәддіғ тағығар ұлқан болғынтын тұқатшысыға ұрарығар бейгі үйрек бет.